kacang ko cabuik. Ah, majaniah. Deh, lah lamo lo den nak maiduan TV den ko ah. Den cubolah maiduan TV maha den ko ah. Sayaran 1000 TV den tonton. Breaking news. Pemirsa 1000 TV, kami melaporkan telah terjadi wabah yang baru menimpa negeri ini. Wabah ini bernama wabah velocity. Astagfirullahalazim. Panyakik apo pulo iko lai ko? Para ahli menyebut ini sebagai gejala overdramatis akut. Yo, ado-ado ajo panyakik di awak ko kini yo. Saya nggak nyangka video saya bisa viral. Saya jadi mikir, apa saya ini karakter utama yang disembunyikan Tuhan? Deh, takuik lo den caliak ni lah. Ha. Matianlah TV ko lah. Model-model iko jadi dibueknyo. Eh, alun sampai ka siko lai yo. Deh, takuik lo den. Ka pajak Rina lah den dulu, eh. Den caliak lo, alun ni ka digaleh ni dari si Rina ado kini, eh. Ayolah, pajak Rina lah den dulu. Bang, ko salah ang. Iko dulu baru iko. Payah bana ang diaja ni lah, 13 kali wak maulang alun jo dapek dek ang salosai ko, iko, iko, iko sajo ha. Cuma di itu, jadi cuma di ko. Tak pitu doh nyo den, iko dulu ah, iko, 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 ha. Kau nak mancoliak kan diko cako den nak. Iko den iko, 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 antu baru iko, ha. Bang. Kau nan bang. Batua nang jajan ya. Lah sajam den maajan Hendri ko lah sanak. Ndak juo nyo pandai-pandai doh. Den ajan yang botua mangoreh jo nyo yang salah. Iyo anak den itu, eh. Iyo si Yati tu. Ih. Onde Tuan, jauah lah yo Yati. Indak pai sikolah kau Yati. Lah pandai kau cabut-cabut kini. Sia nan maajan kau cabut? Ah, maajan ye. Ndak baraja urang doh, Mak. Guru rapek kini. Ndak baraja kami doh. Tu di siko kami kini ke. Ah, jan baduto-duto kau ka den lai, Yati. Kecek nak tahu den isi utak kau. Den pernah lo mudo, Mak. Jan copek bona emosi, Tek. Kok ndak picayo, Tek, guru rapek pai tengok ka sekolah, kan. Samo bona lah Mak si Yati ko jo inyo. Murah bona lah emosi, eh. Setipis tisu kesabaran urang baduo ko. Yo ndak pandai anak kini mangecek jo urang tuo doh. Yo palawan-palawan bona anak-anak kini ko. Ndak nyalahan den amak, dek amak yang baru tibo langsuang micek talingo den yang mungil ka. Yo den kok lah pandai lo kau cabut tu. Apo jo kau iko, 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 iko tu? Ah, itu. Dah lah itu nan sadang tren kini, Tek. Oh, kami buek video TikTok, nyampang kok lai viral video kami diundang kami ka TV-TV. Sadonyo urang kini, eh, nio viral. Heran lo den inyo, eh. Alah untuangnyo viral tu di sanak, eh. Kok masuak TV den, he, bisa lah mak pangga-panggaan den nyo jo urang kampuang ke kalau anak amak masuak TV. Indak itu lo karajo kau tadi. Lah den tuka baju kau pulang, eh. Kau tolongan mambasuah pinggan kumuah nan di dapua tu, Tia. Olah tu, itu, itu, itu yo karajo kau. Deh, ye. Den, payah pun den ka pai main je, ye, Mak. Dari tadi den pai main, ndak lo den buliah deh. Ni lo den pulang, kan. Ayolah, kau pulang, eh. Ni HP den tingga. Ni sadang nagiah den, ya. Aduh, aduh, samak den ko. Hari jam 10 alun, alun juo lai bisa den beko sonjo basuah pinggan ti ah. Den ka pai pulo bonda ti. Deh, ye. Muak nah den nyulak amak lah tu. Sudah nagiah-nagiah bek velocity tu lah. Tak bek-bek iko lah sudah tu den bek velocity lah. Lah nyuruah pulang lo, basuah pinggan lo, padahal bisa ko sonjo deh. Eh, baa si gerakannyo dari bulan puaso potang den baraja lai, ndak jo pandai den gerakan yang murah ko doh. Oh, Yati Gomez, baliak mangutuak-ngutuak yo kau sambil jalan tu. Lah pulang kau? Yo, oi, Zal. Itu amuah den jo amak den pilih, ha. Manga lo amak ko emangnyo lah? Maso iyo disuruah den pagi-pagi ke ka basuah pinggan, den nak baraja kini dek ka pai main di kapalo Honda, suruah lo den basuah pinggan pagi ke lu. Lai nampak dek den Tek Isil tu lalu cako nak, den saponyo lengah se, mode siap nampak antunyo nampak dek den. Tu manga ang Tizal, bek velocity ang ye. Malo nak duit tu. Tu manga ang namo mode-mode iko ke kalau nak bek velocity. Heh, potong ke nak alang gayang cimeeng kami pas bukber dek kini ang bek-bek iko ko jang ibo nang ye. Eh, den sadang scroll TikTok cako. Kau tu nampak dek den itu sadang viral. Penasaran lo den mako den cubo-cubo lo. Munafik bana lah paja ko yo sanak. Waktu itu kami bukber samo-samo, nak amuahnyo di tu buek deh, sok paling suci bana nyo. Ah, kini di lakang den nyo lah buek itu nyo kini kojonyo. Yo bana munafik ang yo, Zal. Potang ke pas bukber nak alang ang cacek-cacek kami deh. Kini lah ka itu lah virus juo ang kiro kan. Daripado kau bunyi-bunyi samo jo amak kau, yo rancak kau ajan den gerakannyo le lah. Beko kok viral wak eh den traktir kau sebelah. Tambahan ah matcha di kafe bagi kurang kicik ah, baru nambah den maja nah. Saliter den bolian kau matcha tu mah, bia libak lah kau minumnyo ti. Ka bara bona lah matcha saliter tu dek den nyo kan sanak. Sajirigen se den bolian paja ko mah. Salah ang. Iko dulu ha, baru iko. Ndak iko dulu doh. Iko dulu ah. Salah, salah. Deh, samo jang jo Endri nyo ya, bukak utak ko lah nampak dek den mamuak lo den ulang lah baliak ang. Eh, ti, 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 ti. Ado lah, ado ko caliak iko, parodi ko ah. Parodi ah tu. Ko ha. Deh, iko ni nonton amak den, agaknyo tentang-tentang panyakik, namuah je amak den dibohongi tentang parodi, parodi ko kironyo meh. Deh, amak-amak kini mode itu dek, kau nak pandai manyari yang iyo main ndak tu. Ko kan channel-channel parodi dek kau ko nak. Deh, amuah je amak den didutoinyo yo. Yo nak isa dek Kezal, yo den cari amak den amuah ke, bia bisa den pai malah cek lu ah. Kau lah sudah ngajar den lah. Alah, bisuak-bisuak se lah. Dadah, Ija. Payah den jo amak-amak Gen X ko sanak, murah pun nak picayo jo hoak. Kadang-kadang eh, nak basadiang bagai keceknyo tu doh. Indak lo buka sajak Rina ko doh. Padahal den ka makan lontong jo bakwan rencana sambia bagunjak. Eh, salah, salah. Sambia batuka fakta, eh. Indak lo buka deh. Den cigok-cigok lah Rina ni ka rumahnyo deh. Na! Rina! Oh, Rina Carpenter! Eh, di rumah kau, Na? Oi, eh, Ni, kiro-kironyo, ah, masuaklah dulu, Ni. Tak, Ni. Wah, lo kan, Na? Eh, ado lah, Ni. Baa dek tibo, Ni, eh? Baa dek ka bukak paja kau nan rancak tu, sakik kau, Na? Indak, Uni, sehat walafiat se den nyo. Sadang ndak mood se den nyo mambukak pajak tu. Ado lo mood itu nyo. Ndak mood lo kau bukak pajak kau nan manes lo, Pak, tu deh. Ni, kalau mood ko kan, yo bitu lah, Di. Payah wak deh. Maleh se den nan kalian kini ka manggaleh, saking ndak moodnyo, ndak ado den buek lontong doh. Bisa lo kau manggaleh sasuai mood den nah. Den padahal taragak makan lontong jo bakwan kau tu pakai spageti nyo kau eh. Sajak bilo lo den nampak dek Uni manggaleh spageti? Eh, yo kan biasonyo pajak kau. Kamari ado eh, a yang ditanyo urang eh, ado di pajak kau. Kecek urang mirip kantong Doraemon pajak kau eh nah. Eh, nyo bisa-bisa se sabonanyo ni, tapi den sadang maleh, jadi den tagak bamaleh-malehan se den di rumah kini. Ha, mode itu lo lah urang yang banyak pitih tu nan kalian eh. Bukak pajak eh, bilo takona se inyo nyo. Tu manga se karojo kau nah, dek batripot-tripot lo nampak dek den nah. Jan kecek ko kone virus wabah velocity. Ayo velocity nyo. Velocity a pulo tu ni? Den cako eh tengok di berita eh. Ah, ado wabah velocity ni nyo kini. Urang nan kone deh, mode-mode kone kau ha. Mode itu yo ado nampak dek den cako ni. Itu ah. Yo. Ha, ha. Den yo heran den jo kini deh, wabah ado-ado ni. Iyo ado dek den nampak itu, itu se isi FYP den yo. Ha, iyo ado ingek dek den di TikTok den cako ado nampak. Tapi kalau ndak salah itu parodi se nyo lah. Iyo, kau nah, takuik den, kok sampai iko virusnyo, takuik den. Ah, lai dak itu Iko yang ditonton cako ni. Ha, caliak dulu ni, carisan patah kok. Konyo. Ah, iyo iko bona nyo den tonton. Aku model urang gangguan jiwa ni kau model itu tu. Tapi ni, Sil. Den iyo takuik panyakik nan alun ado ubek ko lah sanak ah. Beko kok iyo ado nan tatular di kampuang ko eh. Ah, kalau jadian ubeknyo, ndak tapi-tapi den kau doh nah. Awak tu harus jago-jago, beko jan sampai tibo di awak den kau. Oh, Uni Sylvia Ramona Kardashian. Nak nampak dek Uni akun iko ko, ha? Olah den coleh jo mato nan olang den nan satajam olang ko. Baa akun itu? Ah, akun iko ko, akun yang isi tu parodi-parodi. Itu ndak yo bona-bona tarjadi doh. Konten-konten lawak se iko nyo ni. Ah, model itulah nan kalian sanak, kalau urang manonton tu, ndak bacaliak-caliak bonan dulu, bamakan se bulek-bulek. Bararti ndak ado be wabah tu jo nah? Ndak ado wabah-wabah doh ni, makonyo Uni tu kalau manonton tu caliak-caliak bona dulu, jan langsuang picayo ni. Iyo dek berita ni nyo cako eh, tu nan den fakta itu. Ah, daripado takuik-takuik je Uni, ancak den ajai Uni baa caronyo velocity tu. Tunggu sabanta. Pasang dulu HP den baliak Uni ah. Ini tadi eh. Mau dipasang HP dulu kan. Ha, den ajai Uni baa velocity tu. Deh, iyo lah suuzon den ka si Yati cako kironyo yo. Lah den bongi-bongihan inyo cako. Ah, iyo ka wajar lah den velocity-velocity tu nah eh. Nak jan katinggalan zaman pulo den eh. Ko ado ajai Uni murah je ni, ah. Pek, dituruik garakan tangan den. Ha, iko. Ha, ha, iko, iko se nyo ni. Ha, aja kancang bana ni. Ha, kan yo bona lah, Mak, yo. Cako den buek velocity jo Andre, Mak, galang-galangan. Kini yo Tek Rina lah, Mak, buek velocity lah. Yo bona, Mak, eh, Mak, kecek lo kalau itu panyakik. Eh, salah paham kau. Ndak ado salah paham, salah paham. Tu den tagak pulo sato. Nak nonton tu dek den deh. Capek lah. Mak, buek lah. Lah, mulai wak lah, mulai wak lah, mulai wak lah. Ah, capek. Ah, itu. Biko, Mak, ah. Alun diajai bana, Mak, kau tadi lai. Dulu iko dulu, di. Kau nak maman. Pondok Delio jo katok ti. Ah, tigo boleh, Mak. Kan iyo, Mak. Cek lah, lah. Lah pandai kau cabut-cabut kini, yo, yo, yo. Kau, kau ngecek lah kau. Yo, yo, lah. Kan gitu. Cuba, cuba, mulai.